ຈຸນ້ອຍເພິ່ນກໍນິໄສ ອາຈານ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hupaññikaṃ. Hupaññikaṃ patirūpaṃ. Pasādikkena sampajjehi. Sampaṭicchāmi, sampaṭicchāmi, sampaṭicchāmi. Dāni thero, dāni thero, mayhaṃ bālo, mayhaṃ bālo, ahampi, ahampi, terasā bālo, terasā bālo, asaddhake, asaddhake, dāni thero, dāni thero, mayhaṃ bālo, mayhaṃ bālo, ahampi, ahampi, terasā bālo, terasā bālo, asaddhake, asaddhake, dāni thero, dāni thero, mayhaṃ bālo, mayhaṃ bālo, ahampi, ahampi, terasā bālo, terasā bālo. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Saṅghassa mahiddhikā bahukassā ແຫ່ງທ່ານນີ້ ຊື່ພະມະຫາຕິສສະເຖລະ. Saṅghassa mahiddhikā ທ່ານນີ້ຊື່ນາຄາ bahukassā ແຫ່ງທ່ານນີ້ ຊື່ພະມະຫາຕິສສະເຖລະ. Saṅghassa mahiddhikā ທ່ານນີ້ຊື່ນາຄາ bahukassā ແຫ່ງທ່ານນີ້ ຊື່ພະມະຫາຕິສສະເຖລະ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhamaṃ upasaṅkamitabbo, upasaṅkamitvā pattacīvaraṃ ācikkhitabbam. Ayante patto, ayaṃ saṅghādi, ayaṃ uttarasaṅgho, ayaṃ antaravāsako, dassahamumhi okāseti dāhi. ວິນຫົວເລີຍເນາະ. Suṇātu me bhante saṅgho, na kho āyasmanto Tissassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ nāgaṃ anusāseyyaṃ. Su suṇasi nāga, ayante saccakalo takalo, yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhe pucchante santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho maṅko ahosi, evantaṃ pucchissanti, santi te evarūpā ābādhā. Buddhaṃ Khaṇo kilāso soso appamāro manussosi purisosi bhujissosi aṇaṇosi nasi rajāpato anuññātosi mātāpitūhi paripuṇṇavīsativassosi paripuṇṇante pattacīvaraṃ kinnāmosi. Ahaṃ bhante nāgo nāma ko nāma te upajjhāyo upajjhāyo me bhante āyasmā Tissatthero nāma. Tissatthero. Suṇātu me bhante saṅgho, na kho āyasmanto Tissassa upasampadāpekkho, anusiṭṭho so mayā ñātisaṅghassa pattakallaṃ, na kho akāseyya, akāsahīti vattabbo. Akāsahi. Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāmi, utumpattu maṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi, utumpattu maṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi, utumpattu maṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ na kho āyasmanto Tissassa upasampadāpekkho, ñātisaṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ nāgaṃ antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇasi nāga, ayante saccakalo bhūtakalo